Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí onorár bái Muhammad Toiyub, ARB News ottín. Aijjar hóbor gán onorá zeéne fare héne fura fúnibolla buli kucíc goríba. Abar fúni baade aró zonoré fúnaibolla buli kucíc goríba. Kiyólla? Aijjar hóbor eddúr koumolla kiyólla zoruri óibo de fura fúna foredde? Yián detailor sáte añí onoráre dase hoódiyum, onorá dekíbaiyó ar fúnibaiyó. Añí studio mazé no, añár ofisor mazé aijja. Gaar mazé sehát bála nai hísabe dase eçé zai no fari. Toóu nizor koumor ham gorón dase yián añálla buli beca beci zoruri. Bormar hókumote añára Rohingyare hínsa goijjé, noforot goijjé, biyadob koum buli hoiyé, elóm sára koum buli hoiyé. Iín beggún dase gollot de híyan ehón duniyai sabut der Bormar hókumotoré. Asé Rohingyar bútore golloto asé, bálaiyó asé, hórafo asé. Añárar nozdikor mazé cótor mazé 80% bála asé, 10 ar 20% koum be hóraf asé. Iín fura duniyair mazé táke, hókkol decor mazé táke, hókkol zator mazéo táke. Tuñí 20 zonolla buli 80 zonoré hóraf hoi no faribá. Onorá beggúne hoi faro, añára ziyán dec táki, yiánoré Australia buli hoó. Añára Australiar mazé 30 Rohingya community asé. Fottí uggúa community beca beci mehénnot gorér Rohingyar koumolla buli sóiyi salamotor sáte Bangladecottún wapes decor mazé foóñsa dibolla. Hodún community successful ór ar hodún community successful noór. Aijja ekkán uggúa communityr babote hóbor hoiyúm, ar fua híbaré tuáñrar muúntu dahá diyúm, ar community íbar babote kiyólla hóbor fua foredde yíanor detailor sáte zana diyúm. Brisbane, Australia, Brisbane, Brisbane or mazé uggúa community asé. Brisbane or mazé beca beci community asé, añára bana uggúa community r hotá hoiyúm de. Ze community r nam óiye de Burmese Rohingya Association, Queensland, Australia. Community ibár mazé beca beci tojruba ola ókkol, education ola fuain ókkol, nizor koumor fikir loi báfa sinta goré de fuain ókkol camil asé. Goto haliya community ibár uggúa fuaré Australiar hókumotor torfóttun bála uggúa dase enam diyé, uggúa dase sú diyé, beggúnoré diyé sú. Mogor ze fuawar uggúa dase alok gorí sú diyé, sú ibá de de omanúic únoré, ziíne niki sóiyi dile, sóccai dile, nizor koumor hamoré nizor ham banai zetará goríbo, taráre Australiar hókumotor torfóttun prize ibá diya za de, ar sú ibá diya za de. Ze fuawa sú faiyé, híbar nam óiye de Mister Muhammad Alom. Mister Muhammad Alom Bangladesh Rohingya refugee camp ottún aiccé de, Australiar hókumote ainné de. Dec yíanor mazé aiyóre beca beci elóm ókkol hásil goijjé, nizor koumolla ham goríbolla buli fikir ókkol dilor mazé raikkíl. Burmese Rohingya Association or Queensland Australia community híbar mazé, híbaye dase yá 5 bosór foijjonto ór koumolla buli ham gorédde, fonnáye forer, koumor hamor mazé duty yó der. Híbaye Australiar mazé zibá niki SBS News asé, ibár mazé beca beci koumor babote, Rohingyar babote jankari diyé de asé. Ar bála goríyoré oinno decór koumoré, Ingiraj koumoré detailor sáte Rohingyar hákikotoré dase híbaye buzai diyé. Zedún niki fura duniyair mazé añárar koum asé. Ere bútore hodún fuain asé, ziínoré añára dase nosinir, zani nofarir. Onora daily ARB News saá táikko, hon fuawaye behétor gorí nizor koumolla ham gorér, Añára yián research goríyore de asé, onorár motún añára aní diyum, kiyólla yián añárár hók, añárár foroz. Fura duniyair mazé beca beci Rohingya community asé. America asé, UK asé, London asé, Canada asé, Malaysia asé, Saudi Arab ot asé, ekhono time ot Bangladecor mazé uggwá asé. Age Bangladecor manúic accíl. Ere fottí community ye hono de asé nizor koumolla successful gorí ham gorí no farer. Kucíc gorer mogor successful gorí ham gorí no farer. Kiyólla no farer de, hodún komzuri asé de, híyanolla buli. Duniyair mazé ekhono time or mazé ziín niki net ot social media r mazé dahá zar Rohingyar babote hodún fuain beca beci mehénnot goródde asé. UK r mazé asé duwá juan fua, nizor koumolla mehénnot gorér. Americar mazé asé Doctor Waqar Uddin, tará de asé All Rohingya President fura duniyait. Doctor Waqar Uddin e de asé beca beci kucíc gorér, ar híbar team e de asé Rohingyar hamoré successful goríyore goríbolla buli abar noya kucíc gorédde yó asé, onorá social media r mazé lop for. Malaysia r mazé uggwá asé, zibar nam niki Mister Jafar Ahmad. Jafar Ahmad e hár uggwá community r mazé za, hár uggwá organization or mazé za, hár uggwá de asé conference or mazé camil ó. Kiyólla camil ó de? Koumor hamman decor bidecor raza ókkolore daháibolla, minister ókkolore daháibolla, nizor koum ferecan de yián buzáibolla buli. Añára Daily News or mazé hodún cícor research gorí sai. Hom manúic e behétor gorí koumor ham goré. Ere bútore añára lop faiyí de 10 zone zendilla hoibó houk. Kiyólla hár uggwá manúic hono fottí zon zon loiyóre gom táki no fare. Malaysia r mazé añára faiyí de ere bútore Jafar Ahmad, ibá de asé beca beci decor bidecor minister ókkol loi, raza ókkol loi dola óiyore Rohingyar hakikotore buzar de dahá zar, ar de asé ibáye ze mehénnot tán ekhono time or mazé gorí zar. Yián ekkere de asé kabile tarif buli hoi de asé mana za. Ar Malaysia r mazé házar házar community asé. Mogor hono uggwá community r leader, hono uggwá conference or mazé zaiyóre nizor koumor diyar hotá hoi faijje de añára no dekí, no fai. Lassa lassa uzor donor mazé koumor ham, koumolla bála no. Senda piya gorar mazé koumolla bála no. Tuñí uzor di faribá de, ham no óibo. Ham uñót zaiyóre gorá foribó, ziyánor mazé ham yián gorá fore. Raksa raksa zodi mailló loi uzor de, iíne fúinto gan lade, mogor iín practically no. Iín de asé, iínor mazé honó ekkán koumor faida no óibo. Mogor duniyai asibó de. Rohingyar ham yiánore zodi successfully goittó mone hoddé tákile, onorattún o minister ókkolore dahá ówa foribó, o raza ókkolore dahá ówa foribó, ziíne fura duniyair mazé insaniyotor boro boro suk ókkol faiye. Insaniyotor babote baba sinta goré, híinolle de asé dahá ówa foribó. Ekhono time ore Malaysia r mazé dahá zar de, Jafar Ahmad de asé, hár uggwá meeting or mazé zaiyóre koumor babote jankari dir ar koumor hakikotore fura duniyare buzar. Iín óiye de añárar Rohingyar hóbor. Tuáñttún ziyán zanibar dorhar, iín hóbor óilde. Toi tuáñr bútore yó asé sóiyi, tuáñr bútore yó asé bála, tuáñr bútore yó asé himmot. Mogor tuáñr himmotore tuñí hémmikka dabaiyóre mari felaiyó. Hóbor iín só, nizor bútore insaniyot mari felaiyó de, íbare zinda goró, nizor koumor hamore nizor ham banaiyóre goríbolla buli kucíc goró, tuñí eddin eddin kamiyab ói faribá. Yián guarantee diya. Bála ham goille, hámaká tuñí eddin eddin fura duniyar mazé kamiyab ói faribá, duniyai yó tuáñre sinibó, ar koume yó tuáñre sini faribó. Foicá hamaibar niyot no, sóiyi niyote goríba de. Foicá hamaibar niyot zodi ódde óile, tuñí honó kanor mazé kamiyab ói no faribá. Yián yad raká foribó. Ar beca beci cúkuriya, hóborore diyan diyóre fúinno de yiánor mazé. Añí onorar bái Muhammad Toiyub, ARB News, Australia.